Han logrado, pues, con esta excelente iniciativa y sus gestiones, lo que hoy pasa a ser la continuidad de un proyecto de consolidación del área que comenzó el año pasado con la construcción de la vialidad de acceso a la zona, al área, y que, bueno, la continuidad sea con este proyecto del bulevar. Nos bouwteam ta konsistí for di C en CC. Ku ta hasi uitwerking di ontwerp plus civiel technisch ontwerp di ku meneer David Borges a hasi in eerste instantie. Meneer Rob Lendering ta bira e projectleider pa nos i nos ta hoofdaannemer. Mi ta haña hopi bon ku e parti di isla aki nan ta wòrdu konstruí òf desaroyá na e manera aki nan. Nos ta gradisí tur pa nos nos por ta onderdeel di esaki. Pa mi, e atardi aki ta manera un fiesta di kasamentu. Laga mi splika un tiki di kon ta un fiesta di kasamentu. Pasobra mi ta kere ku e proyekto aki ta un proyekto modelo pa nos manera di hasi kos na Kòrsou. Di kon, pasobra hopi nos papia ku nos mester di invershonista. Nos mester invershonista pa pone kos pasa. Anto, den mi konsepto, awe tardi nos a selebrá e matrimonio entre dos invershonista. Sobra, na man robes aki nan, nos tin e proyekto di señor Correa, Luis, ku a kere na Kòrsou, ku a invertí, ku a desaroyá na Kòrsou. Anto, mi tras aki nan, nos tin un proyekto di Wing, ku tambe a invertí na Kòrsou, ku a traha un restorant aki bou nan, ora ku no kere den awa di Playa. Nos a kuminsá un proyekto, proyekto no keda kla, mesora naturalmente, ma un proyekto, nos a start un proyekto di boardwalk, kaminda ku nos ta bai respetá i inkluí awa di Playa i krea oportunidat pa por disfrutá di loke ta aki nan tambe. Anto, esaki no ta pa turista. Turista tambe por disfrutá di dje. Pero esaki ta pa nos. Esaki ta pa pueblo di Kòrsou. Pasobra e proyekto ta eksitoso, e mester tin hende lokal den, anto e mester dirigí na hende lokal.